Helo, Dr Cynog Prys dwi, a dwi'n darlithydd mewn Cymdeithaseg a Pholisi Cymdeithasol yma ym Mhrifysgol Bangor. Swn i'n hoffi cymryd y cyfle yma i sôn wrthych chi rywfaint amdan y ddarpariaeth cyfrwng Cymraeg sydd gyda ni o fewn yr ysgol hon. Yr ysgol hanes a throniaeth y Gwyddor Cymdeithas ydy un o brif ddarparwyr addysg gyfrwng Cymraeg ym Mhrifysgol Bangor. Felly, dyn ni yn cynnig ystod eang o gyfleoedd i astudio Gwyddorau Cymdeithas drwy gyfrwng y Gymraeg. Felly, mae modd i chi wneud Cymdeithaseg, troseddeg, Pholisi Cymdeithasol a chynllunio ieithyddol i gyd drwy gyfrwng y Gymraeg os ydych chi yn dewis dod yma i Fangor i astudio y pynciau hynny. Felly mae gynna ni radd 100% cyfrwng Cymraeg, sef y gradd Cymdeithaseg gyda Pholisi Cymdeithasol. Y cod UCAS ydy L3LK. Felly mae hwn yn radd lle mae pob elfen ohono fo yn cael ei gynnig yn Gymraeg. Pob un darlith, pob un seminar a pob un aseiniad i gyd yn gyfan gwbl drwy gyfrwng y Gymraeg. A mae'r radd yma'n cynnwys elfennau o Cymdeithaseg a Pholisi Cymdeithasol fel mae'r enw'n awgrymu, ond hefyd yn cynnwys elfennau troseddeg a chyfiawnder troseddol a chynllunio ieithyddol hefyd. Felly mae yna amrywiaeth reit dda o fewn y radd hon. Hefyd mae gennym ni nifer o raddau dwyieithog o fewn yr adran hefyd. Felly mae modd i chi astudio enghraifft gradd mewn troseddeg a chyfiawnder troseddol gyda rhan fwyaf ohono fo ar gael yn Gymraeg, ond hefyd gyda elfennau Saesneg o fewn hynna hefyd. Un o'r nodweddion da amdan yr adran yma ydy achos bod ni'n ysgol reit fawr ac reit amrywiol yn cynnwys elfennau hanes ac elfennau o athroniaeth a chrefydd hefyd. Mae modd i chi hefyd ddewis rhai modiwlau mewn meysydd eraill hefyd. Felly, tra bod chi yma, mae gewch chi gyfle i ddewis os ydych chi'n dymuno astudio modiwlau crefydd, athroniaeth, hanes Cymru ag elfennau o wleidyddiaeth ar ein gradd gwleidyddiaeth newydd. Wel, sef i sôn rhyw ychydig hefyd amdan y cyllid ychwanegol sydd ar gael i bobl sydd yn dewis astudio rhywfaint o'i gradd drwy gyfrwng y Gymraeg. Felly, os ydych chi'n gwneud 40 credyd neu fwy y flwyddyn drwy gyfrwng y Gymraeg, a mae pob un o raddau i'n ysgol ni yn syrthio fan i'r categori yma lle mae modd gwneud 40 credyd neu fwy yn Gymraeg. Os ydych chi yn dewis gwneud hynna, mae yna 2 ysgoloriaeth ar gael ar eich cyfar chi. Felly mae'r Coleg Cymraeg yn cynnig 1,500 dros 2 mlynedd, a mae Prifysgol Bangor yn cynnig 750 dros 2 mlynedd. Felly, i gyd efo'i gilydd, mae modd i chi gael mynediad at 2,250 punt o ysgoloriaeth am gwneud yn y bôn 2 fodiwl yn Gymraeg. Ond cofiwch, mae modd i chi wneud llawer mwy na hynna, hyd yn oed 100% o'ch dysgu drwy gyfrwng y Gymraeg tra bod chi yma. Hefyd, mae yna ysgoloriaethau ychwanegol sydd ar gael hefyd, felly mae modd i chi gael 3,000 gan y Coleg Cymraeg os ydych chi'n gwneud 80% o'ch gradd drwy gyfrwng y Gymraeg, a hefyd petai chi'n dewis gwneud gradd 100% cyfrwng y Cymraeg ac bod chi'n byw yn Ngwynedd, mae yna ysgoloriaeth gan Gyngor Gwynedd ar gael hefyd. Felly, heblaw am yr arian yna, mae yna resymau da eraill dros astudio yn y Gymraeg. Yn fyr, mae cyflogwyr yn chwilio amdan pobl sy'n gallu gweithio yn broffesiynol drwy gyfrwng y Gymraeg. Felly, mi wneith o helpu chi gael swydd. Felly, dyn ni hyd yn deud wrth yn graddedigion ni i wneud yn glir ar ei CV pan maen nhw'n gadael yma bod nhw wedi astudio drwy gyfrwng y Gymraeg a bod hynny yn glir ar ei CV nhw. Rheswm arall i'w wneud ydy mae'r dosbarthiadau Cymraeg yn tueddu i fod yn llai o ran maint, felly ydych chi'n cael mwy o ofal 1 i 1 yna. Mae yna awyrgylch cartrefol Cymreig braf yn yr adran, a mae'n gallu bod yn ffordd da iawn o wneud ffrindiau yn y Prifysgol. Ac wrth gwrs, mae yna dîm gwych o ddarlithwyr brwdfrydig sy'n arbenigo mewn dysgu drwy gyfrwng y Gymraeg.
Felly, jyst i rhoi cyflwyniad i chi i be ydy cymdeithaseg. Cymdeithaseg ydy'r gwyddor sydd yn clymu y meysydd eraill i gyd at ei gilydd, polisi cymdeithasol neu troseddeg. Cymdeithaseg sy'n clymu rheina i gyd at ei gilydd. Felly, mae'n bosib bod rhai o'ch chi heb 'di astudio cymdeithaseg yn yr ysgol. Felly, jyst i rhoi rhyw fath o gyflwyniad byr i chi'n fama. Ymgais i drio esbonio y gymdeithas da ni'n byw ynddo fo ydy cymdeithaseg. Da ni'n trio gwneud synnwyr o beth ydy trefn cymdeithas a sut mae cymdeithas yn gweithio. Felly mae gennym ni ddiddordeb mewn astudio'r berthynas rhwng unigolion a'r gymdeithas ehangach. Da ni'n rhan ohono fo. Felly mae gennym ni ddiddordeb mewn pethau fel sefydliadau y gymdeithas, pethau fel y teulu, addysg, o wladwriaeth, y sefydliadau yma sydd yn rhan o wead ein cymdeithas ni. Hefyd mae gennym ni ddiddordeb mewn grwpiau o fewn cymdeithas. Felly bod ni'n sôn am grwpiau fel dynion neu merchaid. Ella bod ni'n edrych ar grwpiau pobl ifanc neu bobl hŷn. Ella bod ni efo diddordeb mewn troseddeg. Felly ella bod ni'n edrych ar pwy sydd yn troseddu o fewn cymdeithas. Felly mae gennym ni ddiddordeb yn y wahanol grwpiau sydd yn gwneud yn cymdeithas ni i gyd i fyny. Mae gennym ni hefyd ddiddordeb yn y rhyngweithiad ac ar adega y rhyngweithiad manwl, yr interaction manwl sydd yn bodoli rhwng unigolion o fewn cymdeithas. Be ydy'r rheola mae unigolion yn ei ddilyn wrth ymwneud â pobl eraill o fewn cymdeithas, fel da ni'n gweld yn y cartŵn sydd yn rhan o un o'r llyfrau da ni wedi bod yn weithio ar yn ddiweddar. Sut mae pobl yn ciwio, be ydy'r rheola mae pobl yn dilyn wrth sefyll mewn llinell yn disgwyl am ein hufen iâ. Be ydyn ni'n gwneud, ac o bosib, be ydyn ni isio gwneud go iawn. Un elfen diddorol o fewn cymdeithaseg ydy, yn aml dyn ni'n gofyn cwestiynau reit anodd am drefn cymdeithas. Dyn ni'n herio cymdeithas yn aml yn cwestiynu ydy pethau yn digwydd yn y ffordd iawn, ydy cymdeithas yn deg, ac hefyd os yna ffordd gwell i ni wella cymdeithas. Yn aml, dyn ni'n cymryd trefn cymdeithas yn ganiataol. Dyn ni'n meddwl rhyw lawer amdan y ffordd mae cymdeithas wedi cael ei drefnu ac yn cael ei redag. Mae cymdeithasegydd yn aml wedyn yn mynd ati i roed y cymdeithas maen nhw'n byw ynddo fo o dan y chwyddwydr. A dyna dyn ni'n gwneud yn aml fel cymdeithasegwyr o Gymru ydy astudio Cymdeithas Gymreig. Felly mae'n rhoi cyfle i ni roi Cymru o dan y chwyddwydr a trio deall y gymdeithas Gymreig, y gymdeithas dyn ni'n rhan ohoni yn well. Ac yn aml, dyn ni'n edrych ar pynciau fel iechyd, tlodi, trosedd. Dyn ni'n trio gwneud synnwyr o'r pynciau yma ac edrych i weld sut mae'r llywodraeth yn mynd ati i drio datrys rhai o'r problemau yma. A dyma'r cyswllt wedyn efo polisi cymdeithasol. Fel rhan o'r gradd yma fyddwch chi'n astudio sut mae cymdeithas yn gweithio, a wedyn fyddwn ni'n edrych ar sut mae Llywodraeth Cymru o bosib neu Llywodraeth San Steffan yn mynd ati i ddatrys y problemau sy'n bodoli o fewn cymdeithas drwy gynllun o bolisïau cymdeithasol. Felly mae'n bwnc hynod diddorol ac hynod bwysig hefyd. Ar ôl i chi raddio mewn gradd Gwyddorau Cymdeithas, mae yna nifer o alwedegaethau, mae yna nifer o swyddi ar gael ar eich cyfer chi. Mae llawer yn graddedigion ni'n mynd ymlaen i weithio yn yr heddlu, maen nhw'n mynd ymlaen i weithio yn y gwasanaethau prawf, fod yn athrawon neu'n darlithwyr neu'n ymchwilwyr. Nifer hefyd yn mynd ymlaen i weithio fel gweithwyr cymdeithasol, neu'n y cyfryngau, y sector wirfoddol. Ond ella na un o brif gyflogwyr mae'n graddedigion ni'n mynd ymlaen i weithio ynddo fo wedyn ydy gweithio i llywodraeth ganol neu lywodraeth leol. Maen nhw'n mynd i weithio i'r cyngor sir yn lleol i'w ardal nhw, neu o bosib mewn ardal newydd neu wahanol yng Nghymru. A hefyd, gan bod ni'n siarad Cymraeg a dyn ni'n astudio Cymru, ac hefyd yn astudio defnydd iaith, mae lot o'n graddedigion ni'n mynd ymlaen i weithio'r mentra iaith lleol. Felly mae yna nifer sylweddol o yrfaoedd ar gael i'r addedigion Gwyddorau Cymdeithas, achos
Wel, da ni mewn sefyllfa da i weithio mewn nifer o feysydd gwahanol ar ôl graddio yma. Felly mae yna raddau hynod o ddiddorol i'w astudio yma. Mae lot o wybodaeth ar gael ar y we, os ewch chi i dudalen we'r Prifysgol. Os oes gennych chi gwestiwn penodol, ni eisiau gwybod mwy o wybodaeth, mae croeso i chi gysylltu efo fi drwy'n e-bost. Hefyd, cadwch lygad ar y cyfryngau cymdeithasol. Mae gan y criw Cymdeithaseg a Gwyddorau Cymdeithas nifer o gyfrifon Cymdeithaseg, gan yng Instagram, Trydar a sianel YouTube penodol ar gyfer Cymdeithaseg yn y Gymraeg. Hefyd, dyn ni'n rhyddhau llyfrau cartŵn. Dych chi wedi gweld ambell ddelwedd o fewn yr cyflwyniad yma. Mae rhain ar gael i'w lawrlwytho o lyfrgell y Coleg Cymraeg hefyd, os ydych chi eisiau gwneud chydig bach o ddarllen amdano y pwnc yma yn y Gymraeg. Ac dipyn o stwff ar gael ar eich cyfar chi. Ond os oes gennych chi gwestiwn, mae croeso i chi gysylltu efo fi, Cynog Prys, drwy'n e-bost. Pob lwc i chi, a diolch am wrando.